Pamiarsa, Pulo Bali sampun kasub antuk kaluihan seni miwah budaya. Sangkaning punika, para yowana Bali kaaptiang sida nangiang pikedehipun antuk nglimbakang saha nglestariang seni miwah budaya Bali. Rawan sané sepisanan pinaka tokoh paguyuban Senikan Depat ring Désa Sedang Badung nlatarang ring sajeroning makudang pamargin pentas kesenian, kakantenang pinaka silih tunggil usaha antuk nangiang pikedeh kaum milenial utawi para yowana Bali, utamanipun anak-anak milenial antuk nglestariang kesenian kebudayaan lokal Bali. Tiosan punika, pentas kesenian taler sida kaanggén suguhan wisata antuk ngedautin manah wisatawan mancanegara rauh ka Bali. Marilah kita sebagai generasi muda anak Bali, gitu, lebih mencintai daripada seni dan budayanya. Masuklah ke dalamnya. Jika belum mengenali, kenali. Jika sudah mengenali, masuk ke dalamnya, setelah itu rasakan bagaimana uniknya daripada seni dan budaya Bali tersebut. Orang luar aja ke sini mencari itu, kenapa kita tidak? Hendrawan maosang paiketanipun sampun rajeg ngamargiang makudang pentas pacentokan seni, pinaka genah majeng para yowana ring désa, antuk nglimbakang sajeroning pikedeh indik kesenian saha budaya Bali, utamannyané sesolahan barong miwah makendang tunggal. Saya harapkan peran serta pemerintah, ayolah lebih diperhatikan kegiatan-kegiatan seperti ini. Ayolah lebih didorong, ayolah lebih disupport. Karena jika seni dan budaya Bali ini tidak kita lestarikan, tentu pariwisata pun akan surut dan tentu PAD pun akan menurun. Nah, karena ini sangat berkaitan. Sedangkan kita ketahui sekarang Bali ini dikenal dengan pariwisatanya dan income-nya atau PAD-nya pun datangnya dari pariwisata. Seperti itu. Jadi, dukungan. Hendrawan mapangarsa, makudang pamargi seni inucap sampun kadabdabin becik saking désa, sané kaaptiang selanturnyané sida mawasana majeng panglimbakan désa wisata pinaka ikon seni sané kaandelang. Dané taler mapangarsa sayan nincap kawéntenan kolaborasi kaum milenial pantaraning panglaksana pariwisata miwah seniman antuk nglestariang seni miwah budaya. Bali pinaka silih tunggil tetujon pariwisata dunia, sané sampun kaloktah antuk seni, budaya miwah adat istiadat sané ngedautin manah pangrauh wisatawan sané majanten ngawinang pariwisata Bali sida masaing. Indra Wijaya, Bali TV.